Siemano widzowie, dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak wrócić na swoje stare konto GTA. No to wchodzimy sobie w dokumenty. Tak? Wchodzimy sobie w Rockstar Games, GTA 5, Profiles. Wklikacie sobie w to i Cloud Save Data. Usuwacie i pokazuję wam i za chwilę uruchamiacie na nowo Rockstar Games. I dobra, kiedy już znowu macie tego odpalonego Rockstara, wyświetli wam się komunikat, czy chcecie przywrócić chmurę, a w sumie to się nie pojawi. No i możecie teraz grać na swoim starym koncie, ale to rzadko się pojawia. Wklikacie zagraj. O! I macie teraz zezwolenie na zapisy w chmurze, pozwoli na automatyczną synchronizację zapisów gry na serwerach Rockstar Games, kiedy tylko jesteś online. Dzięki temu twoje postępy są zawsze zapisane i dostępne na innych urządzeniach. Wklikacie sobie włącz zapis w chmurze, jeśli graliście na konsolach. No nie wiem, ja sobie kliknę na przykład włącz zapis i będę teraz robić. No i dobra. Włącza nam się GTA Online. No, dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłem. Do zobaczenia i cześć.